xa foten a xool mba o xid mba xa kiid to waagirango fadan roog yaal waagirango and na roog werango loro ten o jeganga fula fo fayda a refanga deg jega jom seereer wara waago xaƴo xaaga ret ɗeet ko sirno xa andoona yee ke o sakwa a jegan parce que bitik ke maya bitik ke a maya yo di mais bitik nu refna fo marchandise da jikwa siriñ we maya mais siriñ we an na roog maye siriñ mayu xaye ke tax na def siriñ ma escare ɗo siriñ faak gar refo siriñ ba escale ɗo siriñ faak gar refo siriñ mais ɗe tax xenangana paax koy i mbara ande o siriñ refe simangol o siriñ refe askan o siriñ xaye ku and naye waxo tep ten simangol mba askan andiro na ko ñaaƴa refe kana lamel ciriñ refe kana lamel kena fokkata o kiinoxe fo ciriñ xam-xamo xam-xam ten na fokkata o kiinoxe fo ciriñ mbanu andoona yee xam-xam anda roog jegino mo ta fudiro o siriñ ne alxuraan laytuna o siriñ sirajul muniro o lampale andoona yee ka wargo leerando o lamp koy ne niɓaan na mais o lamp ka leer na mbanu andoona yee ko jego lampatal niɓaan na fato ande o lampala pour le faaxe o changer in o sirno xa and naye ko gar to waagaranga leerana roog mene bo ga in o xaaga mo tew o siriñ fexey koy o waaɗi ko xa and naye o lampo mo keɓa ba ta waago niitanong wiin mayu koy problème kene njegu yo te ino fog sereer wa i mbara ngorgorlu no xar manam jeg fula fo fayda ande mene o leng jege mene o leng kino kin ke waronga fexey andin to ref ten o leng wage nax mene o leng yit mbano an naye xaye waaga fokat win dik win daduk win naxuk nu yoon ne tangara ñaal fo yeng xaƴi yifofta ande kaga fogum fadax refe ma njëlben fere ka layogu ye xa yala xene ka naxayo wiin we e mboɓ ne naxa mboɓ ne to ande ye mboɓ naga den na ndefa maako yo mboɓ naga koy maaku xaye mboɓ naga sifu tantine na xaye mboɓ naga nu lagna faak njangogna yo de a tarde ayo mbax kate yo ndef kate tous mboɓ naga den njangu yo a ndet université mboɓ naga njangu yo a ndef win maak na Zaire mboɓ naga den saq waajur den o xuda naxerna wagiro naxa den kon a reɗanga ye la ilaha illa kana yaqayo kon fogum mboɓ naga mbaag ke ngenin kede ngenin nen ne mais xura fo fog naye kene ka ay naxa wiin we aca fiine mbina aca xoyti rek bo ɗeet ndax wo ana waago nax wiin ɓetuk no saate fe ga'a ke refeer na ndigil waage miñ fat i ngaƴ caaxaan ke to numtoox no yaal oxe ga'a tige manam caaxaan ke maya
tige refe mbokator soom manam ba organisation soom tige xam-xamoo te wo fe and naye wo refa murtoxe Serigne Touba ka leyenge wo fe and naye ko sakwa ale fexey sako xam-xam bo fe ndema nonge ndax ka jeg solo xam-xam te def base no ku ko ona Serigne Touba lay xam-xam koy ka xajel na dik murid be def na men andana yo Serigne Touba al xelmu xam-xam indal ulama ne yàlla xam-xam fay yàlla xasim ka xajel dik te leen zaahirin te def xam-xam fa feeñ na mais wo baati nan siren ku dim nag te lay xam-xam fa kas fe nag ale baati no ka laqe na yo mais saayir xo al muslihool ak mali te lay xam-xam saayir fe koy ten na xenana ke andona te def cerke ke andona ten feeñu na in mais wo baati no al muslihool aqwal te lay xam-xam baatin fene ten na xenana koy ke andona te defu ak xeeña ke in te ga roog laye fo cerke in roog laye fo cerke mais o xaraf na kam njerne o xaga roog o layta ga jëm fene ane kino kin ten saxo jëm fene auto yo rek auto la koy chauffeur fe na roka kam fe a ƴuf nan mais a fudwanga auto ret kate kon jëmu doomu adama manam refe ten na bokala a roog refe ten na fadwa a roog refe ten na soxda refe ten na sisa mais o xe ref na kam jëm fe o xaga ten na soxda ten na sisa ten na xañana ten na bokale a roog o siriñ koy o xaga xendana o siriñ kaga xendana no kiin ndax kaga mbanu ta faax na no kiinoxe fop mo faax mais kaga mbanu ta bon na no kiinoxe fop o kiinoxe bon te alquran kene soma a soxla a layu ten yawma la yanfa'u maalun wala banuna illa man ata Allaha min qalbin salim roog yàlla ëllëg yomal xam jegim soxla na xalal ke nun jegim soxla ndax bi yaxe mais xaaj jegum soxla nun te def xeeñ la xool na julli téeméeri at xeeñ la xoola ngay faaxe o xona nga war fidèle xoori coxti maka aji makka gar xeeñ la xoola nge roog gidme dara no ko fiya xeeñ la xool na ten rooga soxlawu to kene koy nuno fog ñaar a mosa lool koy neta organisation fe mosa ne ngetan juma ke fo jaka ke a mosa lool mais fati ande roog laye mu mo jumata nun juma fe de ndax aja wa anne xaye ando ngane a juma fe anjul arek ambogay amu cayo ha rok no juma fe taxe o mucc o andanga dëgg juma fe tan daf jamu fene ndax juma fe na andona ye ten o reta mana biriko fa fer fa karo mais juma fe rok ten daf jëmu doomu adama ten taxu roog lay renge mu mat nga mat juma fe mais kala ngay wa naqnu aqrabu ilayhi min hablil warid mala gën a jege sa bu mu xol ten taxaw bo wit ka roog wit kan no juma fe ga kino bo wit ka roog no xoox fa num tuka xu an na xoof no ndigil ana roog mais xuru xoox fa mo na roga bo ong wa ma arafa nafsuhu faqat arafa rabba kono kino xe il faut ta dimleel ga jambar refe men ya fu refe men mais o xadim leena ref men ka jeg ka andona ye o kiin werano fiya na xooxum wage ref il faut o jeg kilifa fa andona ye ten fa motna kilifa yo o safante fa ten ta tong na liban a ɓisong na leer coow la koy a maya lool ndax xaye
kino kin xaye fogaye womo yoke ndof tega ke kino xamon takin waye bota bogo wal kiran tigere fe jëm fene ne otole waga mos lol asoba kam fe koy karo di ba xoña ga xagna ke doomu adama ke angolange dara faaxe dara goyo ko yowe boga njarne ta xool o way njapaayo ñal fo yeng mais ke andona ye xaye ten waru laxadel no kiin mayu lijante yerano yo te sharia abisidan laabu xadas fo laabu xawas laabu njap fo laabu maniw wine ngen ten koy a mbiyano yo mais xulayona xaye laabu xol lijante sax xeref na laabu xol bona imam bona ustaas ke fat nga ten a yif fat nga yif in ten ga laabu xol ten ref ke andona ye ten na tuleer a fiyanoogu wiin we Serigne Touba ten a fiyanoogu wiin we Cheikh Moussa ten a fiyana wiin we o kiino xe kam fe xoolange fata lerang ba lere waga fure fi ka gro gidimna mi taran na koy ko xopna no wiin we ka tayilo yo anda o tayil te ga o tayil manam na taxa o kino ñak mayu mbanu tayilo na rek manam waga tro jiriñu kon fat isawar ngir sakko ko yor royal ga arok daram ci tiren fopum ka ci kon xufok na foge manam ko mof ka rek a refno tok ken amna mbiru toko rek ngiro wago rok ajano fet ano perte ajana julli bisrang ma ajana julli waage tax rok ajana te xaye wine problème kene njegu yo a mboge o jul ange sax refro julit o julange mofange mof ƴuga ƴukta ka leye wo refro julit te pourtant kene manam ka ref ka and naye organisation rek loi yo rek fa and naye ka organiser a ke and naye ten ref société fe took mais ke and naye xaye ten na taxa o kiino xe wago rok ajana waay kaga julli fa dema ten taxu alxuraan xalan genni julli mais fat ande julli ka raxa ñaawte fok si pena wa kimi salata ina salata tanha ani fakhshay wa munkar kono genn nga julli ñaal fo ngo gennin to wo jegiro changement fa leng no ke andona ye manam no paax kayo bon dik ñaawteef waxa fiyan ke sipena waxay ten waay wara ande wo jul afuli ro ndax ku refona koy bo tamin a to ga irota changement nawo wara nang tek de takin ko fiya ndax faaxe ndax wo fayna wo faaxa fuleru ndax julli a faaxa fop a ande julli faaxa mais wo fena fiyan koy est ce que faaxa wo fena fiyan est ce que faaxa parce que wo o faaxange on nanga jul a to faaxiro jegge njiriñu leng yal na yàlla gërëm te barkel waaw loolu la rek lii nga xamante ne moom la ñu Cheikh Moussa jox lu leer nañu la ku ko sikka saka rek da nga xamul mais nag la muy saf ka ko ma ca ko xam li nga xamante ne saa su ne waxtu bu ne ñu ne dangaa dof yow yàqu nga yow nangam te loolu noonu saa su ne waxtu mu ne ngay gën di taxamtiku di gën a dund di gën a yëg mbégte lu ak am solo gis nga li sonal jaam ñi tilim la
mooy wàcce jaam ba mu suufee bu ko defee kooku mënatul def lu baax mukk góor yàlla yi kenn gënu leen xam nga liy problème waa Ñaaxar nag Baye Fall waaw Baye Fall moo leen jaaxal parce que ñoom la ñuy foog pour moom Baye Fall mooy ko bëggul dara koo xamante ne moom dafa perte am na ñoo xamante ne bëgg nañ Baye Fall de nii Baye Fall bëgg nañ ko nii mais bëgguñ seen doom doon Baye Fall ak a bëri kenn koy e séeréer ten medu a fogaye rek o Baye Fall a jeg nga mbinum rek ka xeef noora den te o leyanga te ka yelwana ka mbogaye o xone ka gar ngir a yaf nora in to ga'a ndig ne a garanga roog fe deɓanga win mayu kam pin ke xa Baye Fall a ndefa kino kin ana wa tenina o reta koɓale mbano retena koɓale bo gat o wol lok mana ɓog bo xool loku lakas mais ndiig ne sutwanga teni naga fogate o roko xoolu rok kam wiin we so sogo ñaama kaga ando naye koy ten njal o mais Baye Fall ga and na ndok nero dik te leye ñaaɗo mosu te leye ndoki mosu te leye o mbapa mosu o foge o xene ka ɗof o xaaga ɗofe ka jeg ma ta refna ma ando naye ka goɗatir fo me refona ga kiin a jega ma ando naye a ŋaynange ma o kiino xaaga o ñoowum manam refate xa and naye ko xetratel adna refate ka and naye ko yega ten ba neex yego fop ne roog a refa ndax ne roog maaga branché oxo o xene refna roog koy a branché ox na roog a ñoowa roog fene wo o ga'angaan ana sutoox sax fa caɓor a inoor mbina a gar kam saate fa caɓor to yeg ke sax a caɓoro saqu parce que ten moofe maaga ten toujours ku da warna ñaaj dal ana inooxa ñaajin a yegangaan koy a waaga rok win a yegangiran it a xaƴin rek mais refeti ko ɗof de oxa and naye ka pare pour a jal na roogo rek a roku toni a jala mbanu ta fuduna a rok a waaga rok ka wiin we ndokwa mba ka moƴna sax ke wiin we ndokwayo parce que ka fudwel di o jalanga bo wacc o roku ke goy rokwa ma ka moƴna mos sax ke goy ndokwayo tike koy xaro fat i ande wene den def wene mbeñ na ndigil ne roog ten taxu mbanu ando naye mata den o ndik rek bukatiro den toyo yaam ana ñimnong ka ando naye wo ko laya mi kat ne gayit onga fo ne ke foog umana wo fo ke leya nene fo ke yega refe leng ten taxu tok ke ba naxa in ndoki mosu kam fa mosu moƴun ndok na mosanga te kam fe mose danaka jege njiriñ roku ndok mosu to o sutwanga xasrel o sutwanga xiro a ŋaayo a kama fo kaɓa ñaal fo yeng kon ndok nene moom xara jiriñong ndok ne kay mosu ne kay ka jeg ka ta warna lalit kamof
kam fe mosanga ka waro yoon fo ndokna mosna kon ke kam fe na tan tektal lan ke tafil me ke tafil te na tektal ke kam fe te dox a jega solo e kino kin manam o xaj ten yifo fa fax falay fe danaka fakke te o xa ando naye xaye ten jagle e xadmu fe te ref Cheikh Assane Diouf o xaya moofa te no a jega message fa ta warna a coox wa Ñaaxar e in way siyaare a fop koy mboolem we ando naye xaye den inoru no gox fasanti ko xa ando naye a ngarayo ngir a mbog fa in bes fe wene inoor na Casamance a yoon fa joorin den papa waa Daaru Xuda joolaay ñëw nañ waa Njalaama calal mosu jàmbaara ndefu yaamo xa pare na fo pare erna ndefe leng mais win wa pare na yo ten taxo ka nga dana den damiñ men lool tambodo yo roga yo kaden na zahir fra batin wene inora yo kusanar wene inor Dakar wene inor Diofior wene inor Faoy wene inor Touba wene inor Njarem wene inor Andayan den fop angarayo ngir xar ngir a magalit rek bés fene ndax o kinoxe bala o waaga màggal no ndigil te jeg ka and naye ten nama kana wo Allah akbar maqama fa ando naye yo ka fiyel no kiin ten na taxa o waago seede o ñuxro lene la ilaha illallah bala waga seede Allah akbar il faut o seede la ilaha illallah bo pare te wama shahidna illa bima alimna ka leye seede yo ke leer na nuun kon leer fene and naye ten na futwa nawo bo ku ɗetona a o ga tena roog bo yeg leer fene nete maakta nawo bo sasore nox tutanna a Allah akbar fene jëmof a sabalan a yego ma ken ando naye ten maaku nawo ndax ga o ndeɓandong sax na zahir o jega ngaan to maake rek a jira ref wa Xaqul Muumeen TV deno koy ka mbenane simin ndax jega a ñoot nax no bes fe ku xewna no bes fe a ngotano yo kon nag waa Xaqul Muumeen TV ah ci kaw ci kanam i mbexe abonné rek na chaîne fe rek ndax nag a fiyangaan rek ko ando naye xëy no cant ne ano wago ga in o sut fop koy nanga gene lépp ndax am na solo Souleymane ñu ngi lay ziar di la magal animateur macha allah et Alera
kon nag ma jo góorgóorlu ten fogo ke fogoona foke fokote oona refe leng wo ko fog ten fokatande mais ko fog roog koy o foganga fexey rek wo o moƴo sarsara dufla rek faxey xuɓ sap ten ndax tefes fe woore merti bo fag a fiyangaan rek ku kiin a jega teen ando jegin Cheikh Coumba Ndoffène jërë ngeen jëf taxawaay bi am na solo affaire yi xaw a xat sax mais ñëpp dañoo amoon yéene ñëpp jël kàddu mais guddi gi man damaa jékki-jékki mu mel ne heure bi saa yi dañ koo lem ah sama jolaa bi moom séeréer yi dañ koo branché moom mu war a muy joxe muy joxe rek macha allah fi nga génnee dem moom ah yal na borom bi may jaam ñi dégg ak topp. amiin yaa rabbi amiin amiin amiin. ndax ubbi nga bu bëri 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 mu tax daanaka ñun ñëpp dañoo toppaat rek sa wax rek la ñu soxla woon ci tànt bi no moom da nga koo indi teg ko dañuy ñëw rek toppaat sa kàddu gis na ko di gën a setalaat nopp yi rek waaw mais résumé nga lépp macha allah